Tous les pays du monde ont mis des moyens colossaux pour trouver à la recherche d'un seul, un seul vaccin au coronavirus. Quand je dis tous les pays du monde, tous les pays du monde à l'exception un seul pays. Et c'est l'exception qui confirme la règle. Ce pays s'appelle l'Algérie. L'Algérie, contrairement à d'autres pays qui ont mis tous les moyens pour trouver le vaccin au coronavirus, l'Algérie, elle a mis tous les moyens pour trouver le virus pour le vaccin. Eh oui, je vous jure qu'elle a mis tous les moyens pour trouver un virus pour le vaccin. Le vaccin, on l'a trouvé comme par hasard le 22 février, la moyenne. Le 22 février, on a trouvé un vaccin pour le virus qui sévit depuis 1962. Le virus qui s'appelle coronavirus. Coronavirus, il واحد 300 ملايين مثلا sans compter les disparus plus وقال qui sont en prison sans compter نكونيو اكدو قال les fuites du cerveau enfin comme chez les cerveaux les fuites كان mais bref le foyer de l'épidémie était en Chine enfin il était en Chine avant qu'il se propage un peu partout dans le monde à savoir l'Europe quand on parle de l'Europe nous كنا ندمثي ولا كان قربن محسوب l'Italie اكد فرنسا. Qu'est-ce qu'il fallait faire de la part du gouvernement algérien si vraiment il voulait protéger entre guillemets leur peuple? Nous, on ne le croit pas, on ne l'a pas élu, donc on se fait. Il suffisait de fermer les frontières. Fermez les frontières. Et pourquoi vous ne fermez pas? Quelle frontière déjà? Fermez l'espace aérien et maritime entre l'Asie, l'Amérique, France, Espagnol. De toute façon, les visas. Et pourquoi vous avez maintenu un aéroport, par exemple, à l'aéroport, du moment qu'il n'y a pas de visa, du moment que c'est mort, c'est une prison à ciel ouvert. Qu'est-ce qu'elles font les avions? Je me demande. Qu'est-ce qu'elles transportent les avionnés? Puisqu'il n'y a pas de visa. Sa nationalité. La même chose, ils n'ont pas les moyens. 900 € pour le billet, on se le ben oui. Et qu'est-ce qu'ils font les avions? Fermez-les, fermez-les. Donc, là, je suis en France, par exemple, on a entendu le discours Emmanuel Macron, il a interdit tout rassemblement. Par exemple, les matchs à huis clos, pas d'université, pas de gilets jaunes, pas de Gala Mohamed Dalawa, etc., etc. Donc, quand il n'y a pas d'école, quand on dit il n'y a pas d'école, ça veut dire que les enfants sont au foyer. Qui va garder les enfants? À madame, à monsieur. Il n'y a pas de souci. Mais à Macron, si vous pouvez travailler à domicile, si vous êtes des cadres, vous pouvez travailler à domicile, il n'y a pas de souci, travailler à domicile. Mais par contre, les Chinois, les Portugais, les Algériens, je ne sais pas, est-ce que vous avez la bétonnière à le bureau, la Sakham, donc tu ne peux pas travailler. Il n'y a pas de souci. Déposez les congés maladie, l'accident de travail, tout ce que vous voulez, vous serez payé. Imaginez, toute la France en arrêt, ils sont payés à 100%. Tout ça, ça a un coût. Non, ça n'a pas de coût. Hein? Qui va financer et qui va payer tout ça? Le discours à 20h. On va fermer les universités, les écoles, etc. Copier-coller du même discours. 14h, 15h. Et pourquoi Macron attend des 20 heures pour annoncer des mesures? Vous ne travaillez pas et vous serez payé parce que le Drian, le ministre des Affaires étrangères, il était en Algérie. Eh ben voilà. Qu'est-ce qu'il a fait en Algérie à votre avis? Ça fait longtemps que les relations bilatérales entre la France et l'Algérie, rien du tout, comme par hasard, avec le contexte actuel. Et c'est pour ça d'ailleurs qu'ils ont maintenu l'espace aérien. Sinon, ça y a dit le Drian. انت يا ديل دريون معناها كان نورمال نيسان الدريون على البريون ما نكون نسايون قرنا الصبارين فوقاذوم ويش تحيارات مثلا c'est-à-dire يكون كان يفكق هذو ماشي باش جو نسي با سكو جو فير لي مثلا الصبارين هي فوقاذوم وقيدي شمينس لكن تزرمي هي دوني كامل تتزل الفير وباعوا شاكين دوني كامل تتزل باش كندف الدواء وباعوا شاكين لكن قارم سيت اون كورس ا سولوي كي فا تروفي لا فاموز فورمول مي دابري لي ديريكت شويه دي فيسبوك انك باللي اليهود لي جوف مواين لاسرائيل الا une longueur d'avance. Il y en a même ceux qui disent comme quoi elle détient déjà la formule magique ماذا خما ربي كسواليم يفنى ثواضو ازدغ ثواضو. Et pourtant, attention, هذيك كتركون زيك القاري او فنياني غتمطلق خما ربي باش كنصوح ديريكت تاع الجنة يباشي دو سالمو تاع غرسنا مثلا وثني الدفاره. Et pourquoi قمه هذه ها ترجم من هاد ديكوفيرت الفامو فيروس
اكيد جاي لي جوي فايت مثلا سوف كو تشون بلي الا يون سي ان الجيريا قرناس بون اتيرو بون اتيرو قالت مثلا صافي لونطون اذا كاينه بلي اوفير دو دوا يفاد الدواء يفاد الدواء او فيروس كي يفاد فيروس الدواء ياكي جو سي با ماذا فيروس كي فاتي سواني نا يافا كي فاتي كونتاميني سو فيروس ذا شو دينا العالم بوناتيرون ان كم شهر من اهل كان لي زوروبيا انك لي زوروبيا مثلا سان سيستيم امينيتير يضعف انك زايرين غير يودي يطفيكسن وفيروس كي باسكو ساعات السيستيم امينيتير يجهد ما تشرا انك يمي وثنت غير العشرة سوداء وثنين غير بوتفليقه ام كتبغى مثلا نغو بعوشاكي الكورونا ذا شو كيفغا بوناتيرون انك خيقاد ان سيستيم نا بلوتو اسمي سان كومبليمون اليمونتير باش كنا يجهد وفيروس كي ما هو يوني انك يقاس ان سيستيم ميليتير نا امينيتير باش كنا الفيروس كي نسن هذه غير في الفاكسين الشعب الحراج لي ما قتلناش في العشرية جا من موتو لي زالجيريا قاعد دي فاكسان بوناتيرو لي ما قتلناش في العشرية جا من موتو لي زالجيريا قاعد دي فيروس بوناتيرو لا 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 بون عود نساعد يونو شينوايت مثلا هي اكهيشن اطناكين يحلى تو سامبلومون سلا ميديسين تراديسيونيل مواون سمح تسبيع يو يو يا وي وي يا يو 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 يا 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 يو وي بريف ضرب الفهم هذا شنوات مي بون اون كرو هذا شد يقرا مثلا او نقار ما راد كلمه الصباح ذين يسهل الماضي ماضي اد دمام شي طاح هيقا صبرت ابوار افيك موديراسيون سون موديراسيون لقيت مثلا زيت وزمور ذا شنوا دينا تلاقي صباح ما تقرم الكوخا سيتادير اوقفيت تفغم هكا كي ستاد خاص تفضل فيروس نيك مع الحون جورايك ما هو على كورجينيك هذه هي الشوط فاهم يتغير مالا ابرين ذاك انتظر ميه فيروس كي يتيدير عندما تدم يزمر راني يقا ما تكرم صباح راني وقفيت تفغم بليتو يقاون تسير ذم يفاش نون فهمت سي البرودوي سبيسيال تاع غنتي لا فارماسي ايوا اذا كون ساهله لا فارماسي مثلا ذاين سهله ماشي لو جافير زيت وزمور طاح زيت وزمور خمسة كيفاش نون خمسة كاين الا هو فيرشيز من تفكات مثلا هادي هذا الشطر ديالو هذه وهم ما كنتش تفرق مانيش جاري زيت وزمور لا ميم شوز زيت مثلا قد ما مشي طاح كان سي طرا باراشوت مثلا ساكوت طرا شار اون سو مومون شطرنا البترول دونك هكاكي سيرت بيان فاش نون فوالا باسكو الفيروس هاكي زعما كيدنطسي لا بوانيين سيت بور سا ديبوانسيون ملا وكادي هنا فوسك توشين لامان دونك هكا قالت مثلا وزمانك توشين لامان تو سامبلومون خاصني نطردو فيروسني هذه الشوط لا وذاك يهينا مسايم دانيت مثلا وذاك يهينا مسايم سي لا ميم شوز مثلا زيت وزمور هذا ما تجي طاح زيت وزمور اسميريتي تسافوشيك تخمض هكاكي تخمض هكاكي راه واحد مسايم في الليل لا باس مشيت تجيب بكون ورا ما فيروس هذا يقول هادي مسايم في الليل لا حرز ربي زيت وزمور